Creí que mi secreto era una tumba sellada bajo el sol abrasador de Mallorca. Pero esa noche, en la penumbra de su habitación, el destino me obligó a clavarle el dedo en el pecho para ver si aún respiraba. El hombre que yacía inmóvil, fingiendo sueño para juzgarme como a un ladrón. No era solo el patrón de mi madre, era el dios falso de mi vida. Y yo, Carlos, acababa de descubrir que su corazón había cedido bajo el peso de su propia hipocresía. En ese instante, mientras el silencio se rompía con el pitido de una ambulancia lejana, supe que el verdadero paralizado no era él, sino yo, atrapado en una red de mentiras que olían a sal marina y a traición familiar. Mi nombre es Carlos. Y desde que tengo memoria, Palma de Mallorca ha sido mi cárcel dorada. Nací en un barrio obrero al sur de la ciudad, donde las casas se apiñan como sardinas en lata y el viento del mar trae promesas que nunca se cumplen. Mi madre, Rosa, es la niñera eterna, limpia. Cocina. Consuela a los ricos que nos miran por encima del hombro. Lleva 20 años sirviendo en la villa de Antonio José. Un millonario hecho a sí mismo con hoteles en la costa y un ego que eclipsa el sol del Mediterráneo. Él, con su traje impecable y su risa que suena a monedas, representa todo lo que odio y anhelo: poder, libertad, la capacidad de amar sin que te la piden en la plaza del mercado. Yo tengo 25 años. Un cuerpo delgado forjado en gimnasios baratos y turnos interminables como camarero en un chiringuito de la playa. Soy gay. Un secreto que guardo como un cuchillo en el bolsillo. Afilado por años de miradas torcidas en la calle y sermones de mi madre sobre lo que dirá la gente. Ella lo intuye. Pero nunca habla, prefiere creer que mi soltería es una fase. Como el calor del verano que pasa. Antonio José, en cambio, lo sabe todo. O eso cree. Hace 3 meses, en una fiesta en su yate, me pilló besando a un turista italiano en la cubierta inferior. No dijo nada entonces. Solo me miró con esos ojos grises que perforan como el viento del tramuntana. Desde ese día, su prueba ha sido un juego sádico, invitaciones sutiles a la villa. Tareas que me obligan a estar cerca. Como si quisiera confirmar que soy el monstruo que imagina. La villa de Antonio José es un paraíso para los demás, jardines con bugambillas que trepan por paredes blancas. Piscinas que reflejan el azul del mar. Y salones donde el eco de copas de cristal recuerda que el dinero compra silencio. Para mí, es un laberinto de espejos que distorsionan mi reflejo. Mi madre vive allí desde que mi padre nos abandonó por una vida de ron y deudas en Barcelona. Yo visito los fines de semana, fingiendo que vengo a ayudarla con las compras. En realidad, es mi refugio precario, un cuarto en el ala de servicio, con vistas al garaje donde Antonio guarda su colección de Porsches. Allí, en la quietud de la medianoche, me permito soñar con Javier, el chico del bar que me roza la mano al servir cervezas. O con la idea loca de mudarme a Madrid, donde dicen que los como yo pueden respirar sin ahogarse. Pero el peso de la villa me aplasta. Mi madre, con sus manos agrietadas por el jabón y sus ojos cansados, me ruega que no complique las cosas. Antonio es bueno. Hijo. Nos da techo. ¿Comida? No lo provoques. Ella no sabe de las miradas que él me lanza cuando cree que no veo, una mezcla de curiosidad malsana y desprecio. Como si yo fuera una mancha en su tapiz perfecto. Él tiene una esposa ausente. Una sombra rubia que pasa temporadas en París. Y 2 hijos heterosexuales que heredarán el imperio. Yo soy el intruso.
El hijo de la criada que no encaja en su mundo de yates y contratos. Y sin embargo, hay momentos en que Antonio me trata como a un igual. Una palmada en el hombro al ayudarle con los libros de contabilidad. Una cerveza compartida en el porche al atardecer. Esas migajas me confunden. Me hacen dudar si su odio es real o solo el disfraz de algo más profundo. Algo que ni él mismo admite. La Vica CHBT UAM TNHNG CHITITNH. NHNGVTNT en la fachada de la villa que nadie repara. Cada sábado. Cuando llego con bolsas de supermercado. Antonio me asigna tareas que rozan lo íntimo. Carlos. Ayuda a ordenar mi estudio. Hay papeles que no quiero que vea nadie más. Entro en su Santa Santorum. Un cuarto con estanterías de caoba llenas de trofeos y fotos del joven. Sonriente en regatas de veleros. Huele a colonia cara y a humo de puros cubanos. Mientras clasifico facturas. Siento su presencia acechante, a veces entra sin llamar. Se sienta en el sofá de cuero y me observa trabajar. Comentando trivialidades sobre el tiempo o el fútbol. ¿Eres listo, chico? Podría ser algo más que un camarero si no fueras tan... ¿Distraído? La palabra distraído cuelga en el aire como una amenaza velada. Sé que se refiere a mis distracciones, las noches que paso fuera. Las mentiras sobre amigos que no menciono. Mi madre nota la tensión. Pero la atribuye a mi rebeldía juvenil. Una tarde. Mientras plancha camisas en la cocina. Me dice, no seas ingrato. Carlos. Antonio podría echarme si te portas mal. ¿Y entonces? ¿Qué? ¿Volver a la casita de Strenk? ¿Con goteras y vecinos chismosos? Sus palabras me duelen como sal en una herida abierta. Ella sacrifica todo por mí, su espalda encorvada. Sus sueños de jubilación en un pueblecito de interior. Yo callo. Trago la bilis. Y sigo yendo a la villa porque... En el fondo... necesito ese techo precario tanto como ella. Pero el silencio me carcome. En el espejo del baño de servicio. Veo mis ojos hundidos. Mi mandíbula apretada. ¿Cuánto tiempo más puedo fingir que soy invisible? Javier me pregunta por qué no lo invito a casa. ¿Por qué nuestras citas son siempre en callejones oscuros cerca de la catedral? Pareces un fugitivo. Carlos. Me dice riendo. Pero su risa no llega a sus ojos. Y tiene razón, soy un fugitivo en mi propia piel. Las humillaciones se acumulan como arena en las dunas de la playa de Alcudia. Una noche. Durante una cena familiar, Antonio insistió en que mi madre y yo asistiéramos. Como parte de la casa. Su hijo mayor, Miguel, hace un chiste sobre maricones en el fútbol. La mesa ríe. Mi madre fuerza una sonrisa. Y Antonio asiente con complicidad. Yo bajo la vista al plato de paella. El arroz quemándome la garganta. No es gracioso. Miguel. Murmuro. Y el silencio cae como una ola. Antonio me mira. Su tenedor suspendido, ¿qué has dicho? ¿Carlos? Mi pulso se acelera. Pero aprieto los dientes. Nada. Señor. Solo. Bromas. Esa noche. Solo en mi cuarto. Lloro por primera vez en años. No por el desprecio, sino por la cobardía que me ata a ese lugar. Al día siguiente. Antonio me llama al estudio. Siéntate. Dice.
Y por un momento creo que va a disculparse. En cambio, desliza un sobre la mesa, para tu madre. Un bono extra. Pero recuerda, en esta casa, la lealtad es todo. El dinero quema en mis manos. Un soborno por mi silencio. La DNN crece. Un volcán bajo la superficie calmada del mar mallorquín. Empiezo a evitar la villa. Inventando excusas, turnos extras en el bar. Dolores de cabeza. Mi madre me mira con ojos suplicantes, no nos falles. Hijo. Antonio está estresado con los negocios. Necesita paz. ¿Paz? La palabra me revuelve el estómago. Paz es lo que él exige mientras su mundo se desmorona, rumores de una auditoría en sus hoteles. Su esposa pidiendo el divorcio por teléfono desde París. Yo lo veo en las ojeras que no disimula el maquillaje. En cómo aprieta el vaso de whisky hasta que los nudillos blanquean. Y sin embargo, sigue con sus pruebas. Una mañana. Me pide que lo acompañe a un paseo en barco. Solo nosotros. Carlos. Hablemos como hombres. El mar está en calma. El sol quema la cubierta del yate. Él se tumba en la hamaca. Cierra los ojos. Finge dormir. Yo manejo el timón. El corazón latiéndome en los oídos. ¿Señor? Susurro. Y nada. El silencio se estira. Y algo en mí se rompe, ¿es un infarto? ¿Un juego? Me acerco. Toco su pecho. Nada. Pánico. Grito su nombre. Sacudo su hombro. Entonces, sus ojos se abren. Y en ellos no hay gratitud. Solo cálculo frío, bien. Pasaste la prueba. No eres un asesino. Ni un traidor. El mundo se detiene en ese instante. Su confesión sale como veneno, te he visto con ese chico en la playa. Pensé que vendrías a robarme. O peor. A seducirme para chantajear. Pero eres solo. Patético. Las palabras me golpean como el oleaje contra las rocas de Sacalobra. El yate se mece. Pero yo me hundo. Lágrimas calientes surcan mi rostro. Y por primera vez. No las escondo. Patético. Repito. La voz quebrada. Usted es el patético. Antonio. Fingiendo sueños para cazar sombras porque su vida es una farsa. Él se incorpora. El rostro enrojecido no por el sol, sino por la rabia. Sal de mi barco. Y dile a tu madre que está despedida si abres la boca. ¿Corro a la borda? Vomito al mar. El salitre mezclándose con mi bilis. Ese es el turning point, el secreto no solo expuesto, sino vaporizado. Regreso a la villa a pie. Las olas rompiendo en mi mente como truenos. Mi madre me encuentra en la puerta. Pálida, hijo. ¿Qué ha pasado? No respondo. Solo entro. Recojo mis cosas. Y en el estudio de Antonio. Dejo una nota, su prueba falló. La mía acaba de empezar. El camino de vuelta a casa es un borrón de autobuses y aceras agrietadas. El sol de mediodía quemándome la nuca como un hierro al rojo. Llego a nuestra casita en Strenc. Un tugurio con paredes descascarilladas y el olor a humedad que nunca se va. Mi madre llega horas después.
El rostro surcado por lágrimas que no derrama. Despedida. Dice simplemente. Sentándose en la cocina con las manos temblorosas. Dijo que robé plata. Mintió. Carlos. Por Dios. ¿Qué hiciste? Le cuento todo, el beso en el yate. Las pruebas. La confesión en alta mar. Ella escucha en silencio. Y cuando termino. Solo suspira, ay. Hijo. ¿Por qué no me lo dijiste? Ahora estamos perdidas. Pero en sus ojos. Por primera vez. Veo no lástima. Sino comprensión. Eres mi sangre. Si él no lo acepta. Que se pudra en su oro. Esa noche. No duermo. El teléfono vibra con mensajes de Javier. ¿Dónde estás? Te echo de menos. Ignoro. En cambio. Marco el número de un abogado pro bono que conocí en una manifestación LGTB en la Plaza Mayor. Necesito ayuda. Le digo. Para demandar por acoso. Las palabras salen roncas. Pero firmes. Al amanecer. Antonio llama. Su voz es un hilo quebrado, vuelve. Fue un error. Te doy un trabajo en el hotel. Olvídalo. Rechazo. El pulso acelerado, no. Usted fingió dormir para probarme. Yo voy a despertar a todos. Cuelgo. Y por primera vez. Siento el aire entrar en mis pulmones sin estrangulamiento. Los días siguientes son un torbellino de papeles y llamadas. El abogado confirma, acoso laboral. Discriminación. La prensa local huele sangre, un artículo en Diario de Mallorca titula Escándalo en la élite. Millonario acosa a hijo de empleada. Antonio niega. Pero las grietas se abren, su esposa regresa. Exige la mitad de todo, sus hijos se distancian. Avergonzados. Yo. Meanwhile. Encuentro refugio en Javier. Nuestras noches ya no son robadas en sombras, caminamos por el paseo marítimo de Palma. Mano a mano bajo las farolas. Eres valiente. Me dice. Besándome en la frente. No. Respondo. Solo cansado de callar. El clímax llega un mes después. En el juzgado de Palma. La sala es un horno de madera pulida y miradas curiosas. Antonio entra con traje arrugado. El rostro demacrado. Apoyado en un bastón no por parálisis física, sino por el peso de su culpa. Mi madre testifica primero. Voz temblorosa pero clara, mi hijo es un buen chico. Lo único que hizo fue ser el mismo. Luego yo. En el estrado. Las luces fluorescentes clavándose en mis ojos. El juez pregunta, ¿por qué no denunció antes? Miro directo a Antonio, porque creía que el silencio era supervivencia. Pero el suyo me mataba. No grito. No lloro. Solo hablo. Las palabras fluyendo como el río que cruza la sierra de Tramuntana, el beso espiado. Las pruebas sádicas. El desprecio disfrazado de bondad. La sala contiene el aliento, Antonio baja la vista. Sus manos temblando en el bastón. No hay explosión dramática. Solo el martillo del juez, indemnización por daños morales. Y una disculpa pública. Antonio se levanta. Voz ronca, lo siento. Carlos. Temie.
En mí mismo. Las palabras cuelgan. Ambiguas. Pero suficientes. Salgo del juzgado con mi madre del brazo. El sol de Mallorca bañándonos en luz cruda. Javier espera afuera. Con flores silvestres de la playa. ¿Lo hiciste? Dice. Y en ese abrazo. Sé que el verdadero clímax no es la victoria legal, sino la libertad de mirarme al espejo sin vergüenza. Los meses pasan como olas suaves en Cala Major. Mi madre encuentra trabajo en un hotel familiar. Menos lujoso pero sin cadenas. Yo, con la indemnización, abro un pequeño café en el casco antiguo, Mar y Verdad. Un rincón para los que como yo. Con mesas al aire libre y banderas arcoíris ondeando al viento. Antonio desaparece de los titulares, rumores dicen que vende la villa. Se muda a un piso modesto en el interior. Su parálisis no es física, sino espiritual, camina solo por las Ramblas. Un fantasma de su antiguo yo. Pagando el precio de su curiosidad morbosa con soledad. Yo no lo odio ya. El rencor se disuelve en el salitre del mar. Una tarde. Mientras sirvo cafés a turistas. Recibo una carta suya, aprendí demasiado tarde que las pruebas ajenas son espejos propios. Vive libre. Carlos. La quemo en la playa al atardecer. Las cenizas volando hacia el horizonte. Javier y yo planeamos un viaje a Ibiza. No para escapar, sino para celebrar. Mi madre sonríe más. Sus manos menos agrietadas. Y yo. Por fin. Duermo sin fingir. Pero en las noches quietas. Cuando el mar susurra contra las rocas. Me pregunto, ¿cuántos Antonios hay aún? ¿Fingiendo sueño en sus torres de marfil? ¿Y cuántos Carlos? ¿Esperando el coraje para tocar el pecho del dragón? La respuesta no está en el viento, sino en el latido que ya no se esconde, el mío. Fuerte. Vivo. Inquebrantable. El eco del rechazo en el yate reverbera en mis días como el tañido de las campanas de la Seu en horas muertas. Regreso a la rutina del chiringuito. Sirviendo cañas frías a veraneantes que ríen ajenos a mi tormenta interna. Pero el sabor de la traición persiste. Amargo como el café solo que me tomo al amanecer en la playa desierta de Campere Antoni. Mi madre. En su nuevo empleo limpiando habitaciones en un hostal del terreno. Me llama cada noche, no pienses en él. Hijo. Concéntrate en lo tuyo. Lo intento. Pero Antonio José se cuela en mis sueños. Su rostro flotando sobre las olas como un espectro náutico. Sus ojos grises juzgándome desde la hamaca donde fingió su muerte fingida. Javier se convierte en mi ancla. Un faro en la niebla de mi confusión. Es barista en un local de Cala Major. Con tatuajes de anclas en los brazos y una risa que disipa las nubes del levante. Nuestras citas. Antes robadas en rincones oscuros detrás de la lonja. Ahora son audaces, paseos por el Parc de la Mar. Donde los niños juegan alrededor de la catedral y nosotros nos tomamos de la mano sin mirar atrás. Cuéntame todo. Me urge una noche. Sentados en un banco con vistas al puerto. El aire cargado de jazmín y sal. Le hablo de la nota que dejé en el estudio. De cómo mi mano temblaba al escribirla. Del vacío que sentí al cruzar la verja de la villa por última vez. Él escucha. Su pulgar trazando círculos en mi palma. Y cuando termino. Dice, no fue solo su prueba. Carlos. Fue la tuya. Y la pasaste. Pero el pasado no se ahoga tan fácil.
Una semana después. Recibo un paquete en el Chiringuito, un reloj de oro. Grabado con las iniciales AJ. Envuelto en papel de seda que huele a la colonia de Antonio. No hay nota. Solo el tic-tac insistente como un corazón culpable. Lo devuelvo por correo. Con una tarjeta simple, guárdelo para sus noches de insomnio. El gesto me da un atisbo de poder. Pero también miedo, ¿y si contraataca? Los rumores corren por Palma como el viento entre las callejuelas de Santa Catalina, el hijo de Rosa es maricón. Y ahora chantajea al patrón. Los vecinos cuchichean cuando paso. Las madres apartan a sus hijos en la panadería de la esquina. Mi madre lo soporta con dignidad andaluza. Erguida como un pino en la sierra. Pero yo veo las líneas nuevas en su frente. El temblor en su mano al servir el gazpacho. Decido confrontar el veneno de frente. Me uno a un grupo de apoyo LGTB en el centro comunitario de Son Gotleu. Un barrio obrero donde las paredes grafiteadas gritan verdades que la élite ignora. Allí. Entre caras curtidas por el sol y historias peores que la mía, un chico expulsado por su padre cura en un piso compartido. Otro que se cortó las venas tras un rechazo familiar. Aprendo a nombrar mi dolor, homofobia internalizada. El cáncer silencioso que me hacía dudar de cada mirada de Javier. De cada roce en la oscuridad. Eres válido. Repite la facilitadora. Una lesbiana de 50 con pelo corto y ojos fieros. Tu amor no es pecado, es el de ellos lo que pudre. Esas palabras se clavan en mí como anclas en el fondo marino. Y por primera vez. Lloro no de rabia. Sino de alivio. Sin embargo. La DNN no cede del todo. Antonio reaparece en mi órbita de forma sutil. Como las sombras alargadas del atardecer en Esbaluar. Su hotel principal. El Gran Hotel Playa. Contrata a un nuevo gerente, mi antiguo compañero de bar. Un tipo que me debe favores. Antonio pregunta por ti. Me dice una noche por teléfono. Dice que quiere arreglarlo. Te ofrece el puesto de recepcionista. Con sueldo decente. La oferta me tienta el dinero para ayudar a mi madre. La estabilidad que siempre anhelé. Pero la rechazo con un dile que su arreglo sabe a veneno. Cuelgo. El corazón martilleando. Y salgo a correr por la costa. Los pies hundiéndose en la arena húmeda hasta Cala Blava. El ejercicio quema la indecisión. Pero no el eco de su voz en mi cabeza, patético. ¿Lo soy? ¿O es él? ¿El millonario que finge dormir para no enfrentar su propia oscuridad? Mi madre sufre en silencio. Su sacrificio un peso que me aplasta más que el mío. Una domingo. La encuentro en la casita. Revolviendo un álbum de fotos amarillentas, yo de niño. Con pantalones cortos. Sonriendo en la playa de Alcudia, ella joven. Con mi padre. Antes de que el alcohol lo convirtiera en fantasma. Lo hice por ti. Dice. Cerrando el álbum. Todo. Limpiar sus suciedades. Callar sus groserías. Pero ahora veo que te herí más a ti que a mí. Lágrimas surcan su rostro. Y la abrazo. Oliendo a su jabón de lavanda. No. Mamá. Tú me salvaste. En ese abrazo. El Big ACHAM se agrieta, no es solo mi secreto. Sino el de una familia construida en mentiras para sobrevivir. Javier me empuja a actuar. Escribe. Me dice. Saca esa mierda de dentro. ¿Obedezco?
llenando cuadernos con garabatos furiosos, descripciones del mar como metáfora de mi alma revuelta. De la villa como jaula dorada. De Antonio como el minotauro en su laberinto de privilegios. Las palabras fluyen. Crudas y vívidas, el crujido de la hamaca bajo su peso fingido. El salitre en mi lengua al vomitar su traición. Envío fragmentos anónimos a un blog local de literatura queer. Voces del mar. Y sorprendo con respuestas, tu voz corta como el tramuntana. Es catarsis. Un puente hacia la healing que aún no llega. Pero la tormenta se avecina. Una mañana. Al abrir el periódico en el kiosco de la Rambla. Veo su foto, Antonio José. En una entrevista. Admitiendo errores del pasado sin nombrarme. La familia es sagrada. Dice. Pero a veces. La ceguera nos paraliza. El artículo huele a relaciones públicas. A un intento de lavado de imagen antes de la demanda. Llamo al abogado, acelera todo. Esa noche. Javier y yo discutimos por primera vez, no lo dejes ganar espacio en tu cabeza. Me grita. Es mi cabeza. Replico. Y salgo dando un portazo. Caminando horas por el puerto hasta que el agotamiento me derriba en un banco. Al alba. Regresa con café y un abrazo, perdóname. Lucha. Pero no solo. La bica CH se densa. Un nudo gordiano que aprieta mi garganta. En el grupo de apoyo. Comparto la oferta de trabajo. Y las caras se endurecen, es manipulación. Quiere controlarte. Tienen razón. Recuerdo las noches en la villa. Como Antonio me hacía sentir visto y sucio al mismo tiempo. Un trofeo roto en su colección de secretos. Mi cuerpo reacciona, insomnio. ¿Náuseas? El peso en el pecho como una piedra de las canteras de Sant'Angelo. Mi madre me cocina ensaimadas. Sus manos temblando, come. Hijo. No dejes que te rompa. Pero el hambre no es de comida. Sino de justicia. De un cierre que no llegue envuelto en oro falso. Finalmente. El turning point se profundiza en una confrontación inesperada. Recibo una llamada de Miguel. El hijo de Antonio, ven a la villa. Él quiere verte. ¿Solo? Dudo. Pero voy. El corazón un tambor de guerra. La verja se abre como una boca hambrienta. El jardín salvaje ahora. Bugambillas marchitas trepando por muros agrietados. Antonio me espera en el porche. Envejecido 10 años en meses. Un vaso de orujo en la mano. Siéntate. Dice. Voz cascada. No lo hago. Hable. Exijo. Su confesión sale a tropel, vi en ti lo que odio en mí. Jóvenes. Libres. Yo nunca lo fui. Mi padre me golpeaba por debilidades. Fingí el sueño para. No sé. Probar si eras como yo. El aire se espesa. El mar rugiendo a lo lejos. ¿Gay? Pregunto. Incrédulo. Asiente. Ojos húmedos, enterrado hace décadas. Por el negocio. La familia. El shock me paraliza, no soy el monstruo, él lo es. Y su prueba fue un espejo roto. Salgo de allí tambaleándome. El mundo inclinado como un barco en tormenta. Llamo a Javier desde la carretera, todo cambió. Esa noche.
En su piso diminuto con vistas al mar. Le cuento. Y lloramos juntos. No de pena, sino de la complejidad humana que nos une y destroza. El Big ACH da paso a una ira fría. Calculada, ahora. La demanda no es venganza, sino verdad. La revelación de Antonio se asienta en mí como sedimento en el fondo de una bahía tranquila, alterando las corrientes de mi vida diaria. Despierto en el piso de Javier. El sol filtrándose por persianas raídas. Su brazo pesado sobre mi cintura, un peso dulce. No opresivo. Pero el sueño es frágil, a las 3 de la mañana. Me levanto. Camino descalzo al balcón y miro las luces del puerto de Palma. Barcos balanceándose como recuerdos inestables. ¿Era lástima lo que vi en sus ojos? ¿O un llamado a la compasión que no merezco sentir? Odio esa grieta en mi armadura, él. El verdugo. Ahora víctima de su propio armario. Javier nota el cambio. Su intuición afilada como el filo de una navaja mallorquina. Estás lejos. Me dice una mañana. Mientras preparamos café en su cocina minúscula. El aroma mezclándose con el pan tostado. Háblame. Le cuento la confesión. Las palabras de Antonio repitiéndose como un mantra roto. Javier frunce el ceño. Revuelve el azúcar con furia, no justifica nada. Fingir un infarto para probarte. Es un cabrón manipulador. Tiene razón. Pero mi corazón. Traidor. Late con dudas. ¿Y si su parálisis es real? ¿No fingida? Llamo al abogado esa tarde, investiga su salud. Podría usarlo en la corte. La respuesta llega fría, estrés. Nada más. Pero está cooperando en la mediación. Mi madre. Meanwhile. Florece en su nuevo rol. El hostal en el terreno es un caos de turistas ruidosos y dueños amables. Un bálsamo para su alma servil. Me siento libre. Me confiesa un sábado. Mientras compartimos sobras de fideuá en la casita. Sin sus órdenes. Duermo mejor. Ríe. Un sonido raro como perlas en concha. Y me aprieta la mano, tú me diste eso. Carlos. Tu coraje. Pero bajo su alegría. Veo el fantasma, ¿y si nos demanda él por difamación? La abrazo. Oliendo a su loción de rosas, no lo hará. Su orgullo es su cárcel. La sociedad de Palma. Esa bestia perezosa de tradiciones y chismes. Empieza a morder. En el mercado de Santa Catalina. Una vecina me lanza, tu madre siempre fue problemática. Ahora con tus preferencias. Arrastra a la familia al barro. Bajo la cabeza. Las bolsas de verduras pesando como culpas. Pero Javier. ¿Qué me acompaña? Responde, mejor barro que hipocresía. Señora. Su defensa me enciende. Y esa noche. En la cama. Le hago el amor con urgencia. Como si cada caricia borrara las miradas torcidas. Pero el placer es efímero, al amanecer. ¿El miedo regresa? ¿Cuánto durará esta burbuja? Decido armarme. En el grupo de apoyo. Comparto la confesión de Antonio. Y la sala estalla en debate, ¿perdón? Jamás. Grita un chico con piercing en la ceja. La empatía no borra el daño. Añade la facilitadora. Salgo fortalecido. Pero herido. Camino por las murallas almohades.
El viento azotando mi rostro. Pensando en mi padre, ese ausente que quizás huyó de sus propios demonios. ¿Somos todos prisioneros de herencias tóxicas? Llego a la playa de Cala Major. Me quito la camisa y nado hasta que los músculos arden. El agua salada lavando dudas. Emerjo renovado. El sol secando mi piel como una promesa. Pero Antonio no cede. Me envía emails a través de su hijo, hablemos en privado. Antes del juicio. Ignoro al principio. Pero la presión crece, llamadas perdidas. Flores anónimas en el chiringuito. Finalmente. Accedo a un café neutral en el Ensanche. Un local con mesas de mármol y vistas a la Concepción. Llega puntual. Más delgado. El bastón ahora real por un esguince en la rodilla. Gracias por venir. Dice. Voz baja. Pido un cortado. Observo sus manos temblorosas. ¿Qué quiere? Su respuesta es un torrente, infancia en un pueblo de interior. Padre minero que lo azotaba por mirar a los chicos. Matrimonio forzado por negocio. Noches de whisky solo en la villa. Te usé para odiarme a mí. Admite. Lágrimas genuinas surcan su rostro. Y por un segundo. Veo al hombre. No al millonario. No cedo. Su odio me robó años. Digo. Voz firme como el basalto de las cuevas del Drach. No busco su historia, busco justicia. Salgo. El corazón un torbellino. Y corro a Javier, es humano. Pero eso no lo absuelve. Discutimos de nuevo. Su celos aflorando, ¿y si te manipula otra vez? La pelea termina en silencio. Pero al día siguiente. Se disculpa con un paseo en bicicleta por la costa a Sacoma. Pedaleamos. El viento liberador. Y en una parada. Me besa, lucha a tu manera. Yo estoy aquí. El build-up al clímax se acelera con la mediación. En una sala estéril del juzgado. Cara a cara con Antonio y sus abogados, trajes caros. Sonrisas falsas. Mi abogado presenta evidencias, mensajes. ¿Testigos del yate? El sobre de lealtad. Antonio replica, fue un malentendido. Ofrezco compensación. Mi turno, me levanto. Miro a los ojos grises ahora opacos, no malentendido. Acoso. Usted fingió vulnerabilidad para exponer la mía. El silencio es ensordecedor. Roto solo por el zumbido del aire acondicionado. El mediador asiente, señor José. Su confesión privada no basta. Necesitamos términos claros. Salgo exhausto. Pero vivo. Mi madre me espera con paella en casa, orgullosa de ti. Javier trae vino. Y cenamos los tres. Risas mezclándose con anécdotas de Palma, el festival de Nit de Foc. Las procesiones de Semana Santa donde el amor se disfraza de fe. Pero bajo la mesa. Mi pie roza el de Javier. Un recordatorio, el clímax se acerca. Y con él. El riesgo de perderlo todo o ganarlo todo. La tensión social culmina en una manifestación LGTB en la plaza de Cort. Marcho con el grupo. Pancartas arcoíris ondeando. Cánticos resonando contra fachadas góticas. Amor sin cadenas. Gritamos. Y por primera vez. Siento pertenencia. Pero en la multitud. Veo a Miguel. Hijo de Antonio. Observándome desde lejos. Se acerca, mi padre está destruido.
Piensa en retractarte. Lo miro. El sudor perlando mi frente, dile que su destrucción es su semilla. Se va. Y el peso se aligera, no más sombras. Noches de insomnio me llevan a escribir más. El blog creciendo con lectores que comparten sus historias, un camarero de Ibiza acosado. Una maestra de Manacor despedida. Mi voz se amplifica. Un eco en el archipiélago balear. Javier lee mis posts. Orgulloso, eres el cambio. Pero el miedo persiste, ¿y si Antonio contraataca con su poder? Llamo al grupo, necesito fuerza. Responden con un círculo de manos. Y en ese toque. Siento el pulso colectivo. El latido de una comunidad que no finge dormir. El día antes del clímax. Visito a mi madre en el hostal. La encuentro riendo con una huésped italiana. Su energía renovada. Mañana gano o pierdo. Le digo. Ella me abraza, ya ganaste. Al pararte. Regreso a Javier. Y hacemos el amor lento. Explorando cuerpos como mapas de islas olvidadas. Te amo. Susurro. Y yo a ti. Responde. Duermo por fin. Soñando no con parálisis, sino con alas de gaviota sobre el mar. El día del juicio amanece con un sol implacable. El tipo que calienta las piedras de la calle hasta que queman las suelas de los zapatos. Me visto en el piso de Javier, camisa blanca planchada por mi madre. Pantalones oscuros que disimulan el temblor de mis rodillas. Él me mira desde la cama. Ojos somnolientos pero fieros, vas a destrozarlo. Lo beso. Saboreando el café en sus labios. Y salgo al mundo. El tráfico de palma un rugido sordo en mis oídos. En el juzgado. Un edificio modernista en el corazón del ensanche. El aire huele a cera y burocracia. Un contraste con el salitre libre del mar. Mi madre llega primero. Nerviosa. Retorciendo un pañuelo bordado que heredó de su abuela. Respira. Hijo. Me dice en el pasillo. Su perfume a lavanda calmando mi pulso errático. Javier se une. Mano en mi espalda baja. Un gesto sutil pero ancla. La sala es un anfiteatro de madera noble. Bancos duros y un juez de rostro impasible bajo toga negra. Antonio entra último. Flanqueado por abogados como perros guardianes. Su bastón repiqueteando como un metrónomo de destino. Nuestros ojos se cruzan, los suyos. Hundidos en ojeras. Suplican algo que no nombro. Me siento. El corazón un puño cerrado. El procedimiento comienza con formalidades, lectura de cargos. Discriminación por orientación sexual. Acoso laboral indirecto. Mi abogado. Una mujer menuda con voz de acero. Presenta pruebas, transcripciones de mensajes. El testimonio del patrón del yate que vio la prueba fingida. Incluso un informe médico que descarta infarto pero confirma estrés crónico, la parálisis emocional de Antonio hecha papel. La defensa contraataca, el señor José actuó por preocupación paternal. No hay daño intencional. ¿Mentira? Y lo sé en mis huesos. Llega mi turno en el estrado. Subo los escalones. Las luces fluorescentes clavándose como dagas. El silencio de la sala un vacío que succiona. El juez pregunta, señor Ruiz. Describa los hechos en sus palabras. Respiro hondo. El aire espeso. Y empiezo, todo comenzó con un beso robado en un yate. Bajo estrellas que Palma regala a los privilegiados.
Antonio José me vio. No como a un hijo de su empleada, sino como una amenaza. Una distracción que había que probar. Mi voz tiembla al principio, pero se fortalece. Un río desbordado, detallo las tareas en el estudio. Las miradas que desvestían. El sobre de dinero como mordaza. Fingió dormir en su yate para ver si yo, el gay, era capaz de matarlo o traicionarlo. Despertó no con alivio, sino con desprecio, patético. La sala contiene el aliento, oigo a mi madre sollozar suavemente. Continúo. Las palabras fluyendo como lava, ese día. Toqué su pecho y encontré no un corazón, sino un vacío. Su parálisis no fue mía para causar, era suya. Enterrada bajo capas de poder y miedo. Miro a Antonio directo. Sus manos crispadas en el bastón, usted me robó la inocencia de mi secreto. Yo le devuelvo la verdad, su odio es su cárcel. No la mía. Bajo del estrado. Piernas de gelatina. Pero cabeza alta. Javier me aprieta la mano al sentarme, perfecto. Testimonios siguen, mi madre. Voz quebrada pero digna. Habla de años de lealtad traicionada, llevé su casa en las espaldas. Pero él rompió la de mi hijo. Un psicólogo experto en trauma LGTB describe el impacto, acoso como este genera aislamiento crónico. Eco de una sociedad que aún juzga. La defensa llama a Miguel, mi padre es un hombre bueno. Confundido por el estrés. Pero su voz vacila. Ojos evadiendo los míos, sabe la verdad. El clímax personal estalla en el receso. ¿En el pasillo? Antonio se acerca. Bastón olvidado. Abogados distraídos. Carlos. Susurra. Voz ronca como grava. ¿Basta? Retírate. Te doy lo que pides, dinero. Un futuro. Su aliento huele a menta cubriendo whisky. Me planto. El pasillo un túnel de ecos, no quiero su futuro. Quiero el mío. Sin su sombra. Él tiembla. Rostro contorsionado, eres como yo. Libre en secreto. ¿Por qué me destruyes? La pregunta me golpea. Un eco de mi propia duda. Porque su secreto me paralizó a mí primero. Respondo. Voz baja pero filosa. Ahora. Camine solo. Me voy. Dejando su figura encorvada. El primer quiebre visible en su armadura. La corte reanuda. El juez deliberando en susurros. Horas después. El veredicto, culpable de acoso. Indemnización sustancial. Orden de terapia y disculpa pública. No euforia. Solo alivio, un suspiro colectivo. Antonio se levanta. Pálido. Y en voz audible. Dice, lo siento. A Carlos. A Rosa. Mi miedo me cegó. Vacío. ¿Pero real? Salimos a la plaza. Sol golpeando fachadas renacentistas. Periodistas acechando. Comenta. Gritan. Sonrío débil, justicia no es venganza. Es aire. Esa noche. Celebramos en un restaurante de la calle San Miquel, mariscos frescos. Vino de Binisalem. Risas que curan. Mi madre brinda, por segundas vidas. Javier me susurra, eres mi héroe. Pero en la quietud del piso.
El clímax reverbera, toco mi pecho. Siento el latido fuerte. No más fingir. Mañana. El mundo nuevo. Pero el eco persiste, Antonio. Solo en su villa. Quizás mirando el mar. Paralizado por su verdad expuesta. ¿Perdón? Algún día. Por ahora. Libertad basta. El veredicto se propaga por Palma como un incendio en pinares secos, titulares en última hora. Debates en radios locales. El nombre de Antonio José convertido en sinónimo de hipocresía balear. Yo. En cambio. Me escondo en la rutina amplificada, turnos dobles en el chiringuito para ahorrar. Reuniones con el banco para el café soñado. Noches con Javier donde el sexo es ternura. No escape. Pero el Luca Otrao no es lineal, es un vaivén como las mareas en la bahía de Palma. Arrastrando detritos y dejando conchas pulidas. Antonio paga rápido, la indemnización llega por transferencia. Un número que me permite soñar con mar y verdad no como fantasía. Sino plano de negocio. Su disculpa pública sale en un comunicado, reconozco mi error. El prejuicio paraliza más que cualquier enfermedad. Frío. Corporativo. Pero suficiente para cerrar el caso. Rumores dicen que vende hoteles. Que su esposa se va con la mitad. Que los hijos lo visitan a regañadientes. Su parálisis se manifiesta en ausencias, no más yates en el puerto. No más fiestas en la villa. Una noche. Javier y yo pasamos por allí en moto, las luces apagadas. Bugambillas invadidas por maleza, un mausoleo de privilegios caídos. Mi madre transforma el dinero en estabilidad, paga deudas. Reserva un crucero por las Baleares para el próximo verano. Por nosotras. Dice. Guiñando un plural que me incluye sin condiciones. Su alegría es contagiosa, cocina paellas para el vecindario. Chismea con risas en el mercado. Pero en momentos quietos. Veo su sombra, a veces lo extraño. No al hombre. ¿Al trabajo? La abrazo, encontraste mejor. Y es verdad, en el hostal. Hace amigas. Incluso coquetea con un viudo andaluz que toca guitarra en las noches de verano. Javier y yo navegamos la intimidad post-clímax con cuidado. El juicio nos unió. Pero también expuso grietas, su miedo a que el drama me cambie. No quiero ser tu salvador. Confiesa una tarde en la playa de Illetas. Arena blanca pegándose a nuestra piel sudada. Solo tu compañero. Hablamos horas. Pies en el agua. Sobre miedos, el suyo a la monogamia. El mío a la vulnerabilidad. Terminamos con promesas, terapia de pareja en el centro LGTB. Viajes espontáneos a Formentera. Nuestro amor madura. De pasión a raíz profunda. Enraizada en el suelo arcilloso de Mallorca. La sociedad responde mixta. En el grupo de apoyo. Soy héroe, tu historia inspira demandas. Pero en la calle. Miradas persisten, un turista murmura escándalo al verme con Javier. Lo ignoro. Enfocado en el blog, posts semanales sobre resiliencia queer. Ilustrados con fotos del mar al amanecer. Lectores responden, gracias por nombrar mi silencio. 1. Un empresario de Inca. Confiesa su propio armario. Inspirado en Antonio. Su caída me liberó. Escribe. El círculo se cierra. No con venganza. Sino ripple de verdad. Personalmente. La healing es lenta.
Pesadillas recurrentes, el yate meciendo. El pecho inmóvil de Antonio bajo mi dedo. Despierto sudando. Javier murmurando consuelos. Visito un terapeuta. Un hombre mayor con acento catalán. Que desentraña el nudo, su prueba activó tu trauma heredado, el abandono paterno. La supervivencia materna. Reclama tu narrativa. Sesiones semanales me enseñan a meditar en la playa. Respiración sincronizada con olas. Liberando el patético como humo al viento. Un encuentro inesperado marca el giro. Recibo una invitación a una gala benéfica LGTB en el Auditorio de Palma. Asisto con Javier. Smoking alquilado rozando mi piel nerviosa. Entre donantes. Veo a Antonio solo. Traje holgado. ¿Copa intacta? Nuestros ojos se cruzan, él asiente. Se acerca, felicidades por el café. Leí sobre él. Sorprendido. Respondo, gracias. ¿Cómo está? Suspira, terapia. ¿Solo? Aprendiendo a caminar sin bastón. No perdón inmediato. Pero un puente frágil. Cuídese. Digo. Y me voy. El peso aligerado. El UCAO Trao culmina en la inauguración del Mar y Verdad, una mañana de junio. Sol bañando mesas de madera reciclada. Banderas arcoíris flameando. Mi madre corta la cinta. Javier sirve los primeros cafés. Turistas y locales llenan el espacio. Risas mezclándose con jazz suave. Antonio envía una nota, éxito. Merecido. La guardo. No quemo un capítulo cerrado. La noche. Javier y yo en la azotea. Estrellas sobre la SEU, lo logramos. Sí. Healing no es ausencia de cicatrices, sino caminar con ellas. Erguido bajo el sol mallorquín. Meses después. Palma se tiñe de otoño temprano, vientos frescos del norte barriendo hojas de olivo por las ramblas. El mar volviéndose gris acero bajo nubes pasajeras. Mar y Verdad prospera, mesas llenas de locales que susurran sus secretos sobre lates espumosos. Paredes adornadas con arte queer de artistas de Sawyer. Yo. Detrás del mostrador. Ya no soy el camarero huidizo, soy dueño. Narrador. El hombre que tocó un pecho paralizado y encontró su propio pulso. Javier y yo construimos rutinas, domingos en el mercado de Inca comprando quesos y embutidos. Noches de cine en el Fénix con palomitas compartidas. Planes para adoptar un perro mestizo de la perrera de Marrachi. Su amor es constante. Un faro que no parpadea. Aunque discutimos por tonterías y quién lava los platos. Si ver o no el derbi Barca-Mallorca. Esas fricciones normales me anclan, la vida post-clímax no es idílica. Sino real. Con grietas que reparamos con paciencia. Mi madre viaja en su crucero. Postales llegando de Menorca, mares azules. Corazón ligero. Regresa bronceada. Con historias de amores fugaces y bailes bajo estrellas. El viudo me escribe. Confiesa. Sonrojada. La ánimo, vive. Mamá. Como yo. Su nueva vida es mi victoria colateral. Un bálsamo para años de sacrificios mudos. Antonio José se desvanece en la periferia. Un eco lejano. Noticias esporádicas, vende la villa a un colectivo artístico. Se muda a un ático modesto en el puerto. Dedica tiempo a una fundación contra discriminación irónico. Pero genuino. Dicen sus ex socios.
No nos cruzamos. Pero su terapeuta contacta para un artículo anónimo, un hombre como él puede cambiar. Si el dolor es espejo. Lo leo en el blog. Y por primera vez. Siento compasión sin deuda. Su parálisis fue temporal, la mía. Eterna lección. La reflexión profunda viene en soledad, una noche de levante. Camino solo por la playa de Strenk, donde crecí entre dunas y sueños rotos. El mar lame la orilla, susurrando secretos antiguos. Y me siento a escribir en la arena, toqué la muerte fingida y nací. Olas borran las palabras. Pero quedan en mí. El de Am no es euforia, sino quietud. ¿Valió la pena el caos? Sí. Porque el silencio roto libera voces en el grupo. Un chico denuncia a su jefe, en el café. Conversaciones que curan. Una imagen perdura, Antonio en su ático. Mirando el mismo mar. Bastón olvidado. Lágrimas por un beso nunca dado. ¿Perdón total? Quizás en otra vida. Por ahora. Mi pregunta retórica al horizonte, ¿cuántos fingimos dormir para no despertar a nuestro verdadero yo? El viento no responde. Pero el latido en mi pecho sí, vive despierto. Carlos. Ama sin pruebas. Y así. Bajo el sol eterno de Mallorca. Camino de vuelta. Huellas en arena que el mar no borra del todo, un rastro de coraje. Un legado de luz en la parálisis ajena.